75 angdeng Quit India Movement kecham keche angbong rongsopi arlo armu kachejeng. Karbi Langpi Hydro Project alang kethoji aphan kapachetak. Kardom, neli Karbi Abirta Thanbang, thari Chesong Teron, non birta angton pen arju-ik tha. Rat chari asong atum pen ingdeng 75 Quit India Movement sai kedeng ason thaksi DTC ahin penta sai dengdun. Diphu Town Committee ahin pen chepatirpi ponsi National Urban Livelihood Mission asai dengpon. Paipai niphai 12 arni adap porphai 10 ra chitim apor malom pen Diphu rongsopi angkang self help group atum pen arve kejang kecham keche angbong pen armu chejeng asai dengpon. Bangso armu kachejeng ahut self help group aphan ingthurpon nangji, rongsopi along ahem arit kave atum aphan ahem arit pipon nangji. Rongsopi tovar ari kedo kulat atum aphan ingthurpon nangji lapen kadokave sonpho athepi kejongpon padopon pusi mohor nepang Stephen Teron lapen pherangke Rajesh Rongphar, KAT News, Diphu. Karbi Langpi alangroi along keteng Karbi Langpi Electric Hydro Project Corporation alangteng alang ketho abirta West Karbi Anglong keton kelang sai kam pen mekar atum aphan pachinipon tanglo. West Karbi Anglong Karbi Langpi alangroi along keteng Karbi Langpi Electric Hydro Project Corporation alangteng alang ketho abirta keton kelang asai kam atum pachetak pen langroi akung along kedo abangphu bangphi atum aphan kedo kethak pacheroktokpon. Karbi Langpi amang anat pavejeng lapen lang kethe ajok Hydro Project alangteng lang kethoji asai Hydro Project asai kam pen sai dengpon. Karbi Anglong Autonomous Council pen Paipai niphai 23 arni Srimanta Sankardeva Tithi along pachetongdun pen Karbi Anglong Autonomous Council asarko arum along kedo-an sorkar sai hem public holiday pusi hokpon tanglo. Assam Government pen GAG 81/2016, 165 there 24 kepachini alo ateng Karbi Anglong Autonomous Council penta Srimanta Sankardeva Tithi along pachetongdun pen Paipai niphai 23 arni Karbi Anglong Autonomous Council asarko arum along kedo-an asai kam holiday pusi lamtoi pipon pusi Karbi Anglong Autonomous Council Principal Secretary pen pachetakpon. Non malomso apor aphan dihena apharman birta mengtonpon ik sene. Ashwini Classes, Nagaon. 26 selected out of 30 in JEE and CEE 2017. For dropper batch at Stadium Market, first floor, phone number 9864922277. বৰ বেলেগ ধৰণৰ গোন্ধ আহি আছে যে। জুতি লগা। আচলতে ইয়াৰ আঁৰত কি আছে? ইয়াৰ আঁৰত আছে কাঞ্চ, সৰিয়হৰ তেল, স্বাস্থ্যসন্মত, বিশুদ্ধ। আৰু সোৱাদযুক্ত। Atur Kimi Outlet, opposite LDRB, Diphu, Karbi Anglong, Assam. 10% off in every kitchen and dining items like Hawkins, flasks, Milton, Treo, Shreya iron, et cetera. 10% off in makeup and cosmetic products. and grocery items. Ganj. Assam Hill Small Industries Development Corporation pen arnivang hem along akenangsot ahormu ason selam pontanglo. Lasi nanglitum arnivang kenangsot kecho ason lapen thesere alang hithi kulat along longpon ikji. Kangsirtang kejun alang, tharve alang, theso alang, kecho ajangthu, tharmit aduk, thelu akreng, chitron ola, ukthor pen chenglok ongdung hem along akenangsot ahormu longpon ikji. আজিকালি যিকোনো পাৰ্টি মানে কাঞ্চ juice. By the ৱে, তই কমলাৰটো খাইছিলি নে আনাৰসৰটো? পাহাৰীয়া কমলা আৰু আনাৰসৰ পৰা তৈয়াৰ কৰা কাঞ্চ জুচ সম্পূৰ্ণ বিশুদ্ধ। কাঞ্চ জুচ খাওক, জীৱনৰ মজা লওক। কাঞ্চ জুচ। আপুনি বাৰু বিশুদ্ধ খোৱা পানীৰ অভাৱ অনুভৱ কৰিছে নেকি? এতিয়া আৰু চিন্তা নাই, কাৰণ বজাৰলৈ আহিল কাঞ্চ ৱাটাৰ। বিজ্ঞানসন্মত উন্নত মানৰ প্ৰক্ৰিয়াৰে প্ৰস্তুত কৰা কাঞ্চ ৱাটাৰে আপোনাক দূষিত পানীৰ ভয়াৱহতাৰ পৰা আঁতৰত ৰাখিব। Kanch Water. Royal Enfield, Ishan Motors, Ward number 2 near CCI Limited, Dimapur Road, NH 39, Chandrapur, Bokajan, 782480, Karbi Anglong, Assam. Dihin amo aphi puthot birta along vangthulo. Paipai niphai 10 arni Greater Guwahati Karbi Student Association atum pen Guwahati University Vice Chancellor aphan tin meme inglong aso kalidet atum aphan 2017 aningkan apharman post graduate admission along men kachethapdun aputhak kedeng ponpidetji aphan lo kepajirpon. Assam ahavar along Karbi Anglong lapen Dima Hasao inglong a district hini atum inglong aso akhei angthek pu kapangthek-i aphan STH a certificate Assistant Revenue Officer pensi ahok kali kalang pangthekponji. Anparta rong rup asar pen setame bangso aputhak patini pondet aphi ansi inglong aso akhei lo pura certificate Deputy Commissioner kali seta Sub Divisional Officer asai hem pensi pipajirponji. Lasi ahokpet pen Karbi Anglong lapen Dima Hasao along kedo STH atum aphan veksi men pachethap ponlong chot nangji pusi tokjir pen lo pajirpon pusi birta long. Dengaon LAMPS kachariponji aphan Paipai niphai 11 arni Tarjan Bey aphan LAMPS chairman aman pathepon. Laso aphrang ke Babu Bey si LAMPS chairman akam kikhi. Mahamaya constituency a MAC Lunsing Teron kachetongdun amei along Paipai niphai 11 arni Dengaon LAMPS kachingthurji aphan Tarjan Bey aphan LAMPS a chairman arpu pekpon. MAC Teron kapinkhat ateng pen chedon sar angbong Babu Bey aphan pasunsi Tarjan Bey aphan chairman akimi pathepon pusi birta longpon. Birta abang ke lapu-ansi kangtonpon-iklo, lang-ikbom tha KAT News Channel, dome thakme, kurvangthu.